paratoi ar gyfer sioe yr ysgol. Gwersi Saesneg. Joio'r bwyd yn y ffreutur. Gwersi cerddoriaeth. Coginio yn y gwersi a chrysalles. Gwersi ar ysgol. Arlunion celf. Mae llawer o weithgareddau allgyrsiol ar gael. Cyflwyno a trafod o flaen y dosbarth. Gwersi Cymraeg. Tripiau ysgol fel Llangrannog. Cystadlu yn yr her Fformula 1. Ymarfer pêl-droed. Dwi'n hoffi y cyfleoedd sydd ar gael yn ysgol Blwyddyn. Gwneud athletau yn y haf. Siarad gyda fy ffrindiau yn y ffreutur. Chwarae gennau ar y Chromebook i ddysgu geirfa. Sgwrsio gyda fy ffrindiau ar iad. Gwersi hanes. Perfformio yn drama. Y cyfle i ddysgu Ffrangeg ac Almaeneg. Gwaith map yn y gwersi dyniaethau. Dysgu codio yn y gwersi techno. Dysgu am cryfyddau'r byd yn dyniaethau. Chwarae badminton yn y neuadd chwaraeon. Chwarae rygbi yn erbyn ysgolion eraill. Cystadlu ar y cae pêl-droed. Dysgu sut i rhannu a lluosi yn y gwersi sgiliau. Chwarae pêl-droed dros yr ysgol. Unigryw. Bendigedig. Ardderchog. Arbennig. Cyfeillgar. Hyfryd. Bywiog. Parchus. Hapus. Cymru. Croesawgar. Gred. Arbennig. Anhygoel. Difyr. Amrywiol. Hwyl. Trefnus. Bythgofiadwy. Mae'r ystodeuon o bynciau opsiynol yn galluogi i bawb gwneud rhywbeth sy'n berthnasol iddyn nhw. Herwydd rydw i'n ddwyieithog, fi'n cael llawer mwy o cyfleoedd yn y dyfodol. Rydw i wedi creu ffrindiau bywyd yma ym Mroeden. Ym Mroeden, fi wedi dysgu sut i weithio fel tîm. Pan nes i Mroeden, nes i ddysgu Cymraeg yn y uned drochi a nawr fi'n dwyieithog. Mae yna rhywbeth i bawb ym Mroeden.